Mar de jegenar Sirio et komzi montam di war ben keleier en echedou paiement tournament ar gandidatet au paouez beon a chuet goude pevarzek partien pevarzek rondan chetu digas a rando sonj e oa un tournament vid dibap piou a zefe da c'hoari hors match a enep da gampion arbet Magnus Carlsen vid kemer e blas a neuze e be trer a russian Jan Niponechi chetu gant eiz poenanter va pevarzek a ne oa kepel argal Maxime Vachilagrave gant eiz va pevarzek a deheul Caruana gant 6 anter a Nijgeri gant 6 anter a gareal ben a fin o deus tourmet mat ive un tournament ten ebet a neuze feledin komz a diwar ben ur bartien eus Jan Niponechi a enep a Kirill Alexenko. Chetu diba même ce bartiense pegvir e kavdin e c'halerdeski trao diwarni hag ouspense e ezewar de kompren ne keret ober toliou burzudus a toliou luziet kenan bob tro vid gounit partienou a vechou a enep tu da zo dovil seiskan pa vichen ken barekse a gen deus c'hoariet chetu echedou solut krogeneus gant sepevar en digoradur sauce chetu pal en digoradur se a zo kontroli ar garezen depem a neuze a liez e lako e bejoumez mosse vit kontroli karezenou gwen a reiz mar e frouer getri e c'hwer eskop gedao a depem chetu a ze e c'hal diga zonj da tuzo d'an digoradur catalan an digoradur catalan a pa ve c'hoariet depevar a ze e penkenta a pa ve laket d'un eskop e gedao a ze ve ad kavet mupevir mem eus temou da la rede e fel da rewen digeri beskelen diagonalen o eskop mar f3 de tap sepevar a neuze e c'haller bean souet da oustagen e c'hall fer gwelet penaos ve at tapet ar pez gwerin e gwer gant a rewen ma leus gant pem eilendor da e an ar video. Gallout a reon neuze c'hoari ronez a pevar a gober ur forrik etre a roue hag ar pez gwerin e sepevar rak tre se doa ve just neuze hag gounit en dro ar pez ronez dap sepevar hag a c'hwer. Chetu marse a c'hwer ne ket ar pe poeleka pas o betesk d'or lakad o pejoumez me pez fo da rezu ober de vat zo lakad o eskop se devant e b6 vit tala un tamm ouz egile ouz o mem eus eskop en ebour a zo e gedao a neuze e vir a rewen den ober gant rouanez sedao ne c'halke bepem ar pe an c'hoariet a ze a endal e vo implijet a veskelen hir gallout a rin c'hoari mar e pem da skwer a ma ve debret me marek e tebrin un tour padal a ma fiv un tour e vo gwas ar c'hoaz tro a rewen ma leus gant pem eilendor gallout a rewen c'hoari mar se c'hwer ar pez ur forrik met dreistol ar pez a var a rouanez a zo kroyet a ze bachet gant i fejou. Chetu goude rouanez sedao zo bet sepam vid kontroli ur garezen eus a reiz a chetu a ze gant ar bir o gwer petra e sonj a rewen penaos ma vont da zioren o fejou dre vraz vel just e fo de Castelli digas a rando sonj a bouez Castelli en echedou vid lakat an tour de c'hoari hag ive vid lakat ur roue e goudor mar setri a depevar vid digeri a c'hoari hag e vo c'hoariet ur perz birvidik gant kemen pez zo gant a rewen.
marsetri, hag eskop essayzai. En eskop essayzai ne ket ar pep gwella sanset ne anaweke spis kena an digoradur Alexenko, andal a marat niche c'hoariet ronez C6, aze e kuden a rezu dovat zo don a ben des yoren an eskop ma, a manezio anket a ben d'ober berc'hwer a eskop B6, e ne c'halinket ben a fin sortiol an eskop C a rokpel, hag evo ur guden vite bartien e giz belim. Chetu eskop E6, Castelbin a DP var, chetu vite digeri ar golonente. Marteze niche plije de dudzo ar itetri amant, mais gwelloc'he digeri a c'heiz per lesa pave lerc'het gwelloc'h o pejou. Padal maneveke lerc'het mad o pejou e kentor e viche allié d'or leuskel a c'hoari ser a mosse e c'hal fer leviata a fival o pejou l'er peus c'hant. DP var, sedap DP var, a mardap DP var. Je tue en man, pave l'air en difor zo et tren du blegen, e goudor e man pa broué, kevatal e niver a bejou a babtu, me gwellor e vidar e wen mem stra, a paze bir vidik o fejou, padal, o de poan a rezu, de zioren o eskop, o marek, o tou, o zour, a kemenso. Ronez C6, eskop etri, en pas eskop etri, gren eus tour de unan eurok, chetu, portmenos erai eskop etri var l'er, tour de unan zo poelek dremalak an tour var ur golonen digor, re de lakad an tourioù var golonen digor, ma ve laket e unan a ze vo stanket gant i fez gwerin dei, pez ne ket gwalfin. Tour de unan, tour de eiz, hag eskop etri, la kom e niche gret eskop FP var, e viche bet ur gudanek marteze niche kalet bunta epem, hag e viche bet aget an diou bez var andro, chetu e kav golor mont e etri. Mar bec'hwer, hag arok taga, implujout ol e bejou, chomar an tour ne ket ben implujet gant ar ewen, tour a se unan. Chetu zezo traoù ar c'halidober ruive erger, ne keret be an mil barek na be an ur mail vel yann niponache vit c'hoari tolioù seurtse. A dikas a rando sonj an tolioù gwella e a rewella per an tolioù esa men egerezet eo a rewella per liesa. Chetu oa bet c'hoariet marek oa bet c'hoari epem gant a rezu, ma ve laket ar marek et epem amant viche ur guden taktikel justu, daoust dagen e c'hal fer gwelet petra c'hal a rewen ober. Malos kandor, pem eilen vit e an ar video. Galoudara a rewen neuze debri et depem amant, m'ave ad debret gant ar marek neuze eta gant diouvech a rouanez, a goude eskemou a seurtse enem gavant gant ur pez ouspen, a neuze ur bartien gouniet, a marteze ar pez oa dieseur de gavet zo petra c'hoarvez m'ave debret me rouanez, a ze ne keredin debri justu, galoudaran ober un tol a zo dangerusor vid a rezu un eurok, a chetu petra zo dangerusor vid kol un ur rouanez, ben a fin taga a roue ober ber, hag e c'hallan debri e 16 eurok, ber da roue, rededian fival, distreiaran amant gant an tour, debri a ram marek, hag enem gavant c'hoaz gant terfez a eneb diou. Chetu ne ket ken ez a vid a rezu a giz ma belet lakad o fejou ber jeu. Chetu o deus dibabet c'hoari epem vid skarza ar marek a leusken an eskop. Marek fpem, eskop dap mar, rondez dap mar,
a gevelom moment au split a ne ket split braz mais au split plijus hag ez dans ne beta dre ar fed ema an eskop Frank var ar veskolen hag e c'hall kontroli e pevar a depem e zoar. Mars e pevar a dag an eskop a neuze ne fel kedin leuskel an eskop debrim leuskel ar marek debrim eskop a endal miche an estrukturen gouanor setu e fivan gepem tour d'abde unan a marek d'abde unan a mosse e c'haller kroui taktiko ive drich tankoden ar marek. Tour de eis a bremañ zo tolioù dedenus gant ar ewen daoust hag ar c'halli gwelet petra oa bet c'hoarien amañ gant ar ewen. Marteze war peut songer e betri, mais betri ne ket ken ez a ze par anker jedi traoù a seurt traoù vel mar etri pe mar dec'hwer la kom e rafen mar etri hag e viche debret me roanez e rafen debri ar marek eskop e funan hag debri an eskop a ze hag e viche gret lamp neuze. Or sapre tro kam viche pa zonjet ar ewen o diche gounet ur roanez hag a mar dec'hwer a niche galet be an c'hoariet ive a ma ve tapet da ze roanez dap e tagan ar marek an dro. Ar pezh zo bet c'hoariet neuze we eskop dap e frouer. Neuze ze ne ket vid oblijadur epke no deus ebri an marek, ne ket pegur neus gwelet an dra deus ebri neus debret justu, me pegur neus o menoz neus lake bezonj a zo don da zebri hemañ a e H6 goude eskop e pevar. A neus netra d'ober a vimiro touz ar ewen a ze devon e H6 a de lakad a rouedu e nar var braz. Ma ve gret gerc'hwer an gant ar rezu, mo ken met debri e efc'hwer. Traken. Roanez apem. A ze c'hall debri, men neus ket mal war nan ken nebeut dre ma c'hall debri pa ne c'hoant. Setu e fel dian mirout ouz ar rezu de zebri a daou marse devon e de daou dreistol. A neuze e lak a marek en dro ba jeu. Merzit ne oa ket birvidik a marek va a renkenta. Setu bremañ e hay de zepem, depem ur garezen a bouez un parcolo kontroli e 6. A mirout ouz ar roue devon kuit. Mar depem, just war. Bepam vit gwarezi ar marek e se pevar. A neuzer e c'hallant bremañ debri H6, tape de pez. Hag e krog de vout dangerus bras, a ze merzit e c'hodrozan lamp da roue e H6, hag e dremen e c'halke mon e 6 a blanc da marek. Rediet e neuze a rezu ar berzi o zour va ar marekman, bout a tapet gant an eskop, a goude roanez de daou, setu. A ze zo red diwall gant ze, car pap gwelet ar ilmat a ze man taget un tour kemen hag an eskop war an dro a ne c'hallar ket difen pepin. Me yann nipon hache noir hag treseze hag en eus ar berzet e dour war ar marek. Pez gwerin an dap un dro hag e pevar vit sankamat an eskop a ze var garezen se an e c'halloke be an skarz e ken var ur garezen gren emañ e depem. Hag a ze e c'haller nem zonjal un tamm war ar blegen. Marteze e zonj ganeoc'h e c'hall be an mat vid ar rezu, me ne ket gwir. Ar pezh a gont pa ve plegenou gant eskibien enebet o liou, da la rede unan a za var ar rezenou wen hag egile var ar rezenou du, eo taga. Taga va liou e eskop. Setu dreistol ma chom roanezet pe tourioù var an dablez. An hini a dago ben a fin a votrer per lesa. Padal ma ve eskemet an du roanez
et no calz mieux a chance d'ober rampo dre ma c'haller sebel kreñ lerioù vit nomzifen essor gant eskibien enebet o liv. Neuze rouanez da bedaou, rouanez a cheiz, roue e seiz, a rouanez se eiz. Hag aze, ma leus gant amzer d'or, vi gout petra ve gourdrozet gant a rewen, petra l'archerui. Neuze, pez a zo dangerus e echal a rewen, la kom vechegret apem, c'hoari mar, rouanez se seiz, roue e eiz, a debris F6 de square, et hag nechal fe a roue NMDNA na gober netra gou de roue F6 e c'halant distra e c'hwer petamant e c'hwer a reilam a ze F6 just ital a roue da square eskop e c'hwer mirou doutan de vond hag e c'hodrozan a rouanez F6 mara e maza a ze e rin ber a lamb. Chetu en eus dibabet a rezu distrai berc'hwer. Neuze ne c'halanket d'ober rouanez e ken me berc'halant debri a peus gwerin amañ. Rouanez bepam. Eskop dap. Chetu aze petra a faire eskop dap F6 pe rouanez C6 an dro. Possible c'hoari eskop dap F6. Mais martezen evoke ken ez a ze gounit pa vo eskemet an dur rouanez giz meus la redor zeus kal chansou ober rampo pa viche gant dioubez gwerin nebetor pa ve plegenou sortse gant eskibien enebet o liv. Padal ma viche an eskop du va a rarezenou wen ze viche estru de hounit. Me gant a rarezenou memant va rarezenou du e ranker diwal pe gwir e c'haller stanka a c'hoari a leuskel oi ol bejou va karezenou du. Neuze en eus miret a rouanez a boeze pa da ger klas miret a rouanez a neke eskemne. Rouanez C6. Rouanez un dro e D6. Rouanez sepam. Hag aze neus gwelet Alexenko ben a fin oa ket kalstrao d'ober ken. Marteze ne var vo ket justu, me tapet vo var gren dermen, pe var hir dermen ma tabamzer. Me aze neus di lezet. Lakom e rache roue e eiz, e c'hal arewen c'hoari eskop se c'hwer justu, a neuze gounit a rouanez. Gant ar stankadan. A mara eskop roue de eiz, e c'halant c'hoari rouanez e feiz de square, a debris F6 gant me eskop, gounit a ran ur pez ouspenn hag e talc'han a rouanez va ran dable chetu a roue dun en o nebler ben a fin devant de guzat, padal e gwarezet ma d'amañ a sellit am roue e ge unan. Pa in e gedao vo ket kalstrao a c'hallo a rezu ober. Chetu e c'halin tamm a tamm gwelad me flegen hag el livese e ouie Alexenko neus ur vije de netra stourm ket hag neus dibabet neuze di lezel a parti. Chetu neuze pezo deus ar c'hellsonj bartiennement a zo ar mod ma neus c'hoari d'an digoradur ma oan em dioroet a ze ar mod ma neus laket an tour bar jeu hag ive penaos en eus taget goude pa oe fpem a ze penaos neus gret evit debris ar marc'hek c'hwer, kasendro e eskop e pevar hag ar mod de daga er fin gant an eskibien enebet o liou gant ur rouanez a babtu. Chetu misanj neus plije d'or kasit eveziadenno pe goulenno ma karet. Ken ar c'hent tro